Kardom, pini adap abirta along pen neli Samirani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Vosik 20 arni arni kangsam porphai 4 apor malom Kadom Terangpi Social Welfare Board a chairperson amethang ahem along Sarupathar Mondol Mohila atum chepatirpi ponsi Karbi apoho pen karchodam. Labangso asai keja ponlin Sarupathar Mondol Mohila amephi Bina Rongpharpi, Sarupathar Mondol Mohila kongchunbang Kaphu Katharpi, lapen Kasang Beypi atum ning arong chepisi abangphi tin ta Karbi apoho pen karcho padopon. Kadom Terangpi Sarupathar VDC kekhi ahut lapen Handloom and Textile a Board a chairperson kekhi ahut ta rat atum aphan langpon-o. Lapen thek an ke rapdun-o, lason thotsi non ta ansose kerap ponthu thekji aphan lamthe chethanpon pusi Hanjanglangso pen nelitum apherangke Bishnu Lekthe pen birta nangpale. Rongkhang, Socheng, Chinthong lapen Amri block kadokave Longplia block kachingrum amei kangni. Mei along jasemet rong rup arlo ansose kachingthur mate kapaprang ponji aputhak blocks asai kam pen MLA Rupsing Teron angbong chingki chethan padopon. Bangso amei along MLA Rupsing Teron pen lamthe kejai ponbom PMAY-G ahemso jasemet Longpli a block pen Amri henlo fund 50 ketangte aphai longpon. Adunthu kevangji Jakhong achiklo kechengsi Aroyangbong VDC chairman, BDO atum pen chingki chethan mekaji lapen kelang kahumri padoponji lapen PMAY-G do-an a contractor atum aphan prapjin pen mena asai keklem kedam kachepatang pondaprangji aphan MLA ahin pen choningri padopon. Bonseta MLA Teron asangho pen lamjai ponbom apor ahut Amreng MAC Rina Terangpi pherangke mohor nebom apor ahut mohor kenep longledet kopi apot. Jongdam meme Amri block kopine kechokche thedung dokok ma. Lapen Amri block arlo ongdung PMAY-G ahemso ketangte aputhak tong pachetakdetri pulo. Mate non hejong 20 LAC Vothatlangso BJP pen kehaidun MLA Rupsing Teron aphan pente Rina Terangpi tong arpu kethema. Mate ardi kedo munak loma puta mathadam meme minong. Bangso amei along MAC Rina Terangpi, Pawan Kumar, nominated MAC Chandra Chetri, Veterinary Chairman Ditolar Hesnu, BRCC, VDC, BDO, DMP lapen BPM atum chetongdun pusi nelitum pherangke Kerwin Terang pen birta nangpale. Pini adap abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.